Nyob zoo, ntawm no kuv yog niam Nuj Thoj. Peb ua neeg nyob, ua cas kuv ho hais tias kom nej hlub nej tus kheej tso es nej mam mus hlub lwm tus, vim li cas? Kuv pom peb ib txhia ntxhais Hmoob, ib txhia niam tsev Hmoob, nws mus yuav txiv, nws mus nyoos nyoos nws tus txiv, nws mus ntshai ntshai nws tus txiv yom. Kuv tsis nkag siab hais tias ua cas nws ho ntshai nws tus txiv. Nws tus txiv twb tsis yog dab, twb tsis yog tus nyav na yom, es ua cas nws ho ntshai nws tus txiv luaj. Peb cov poj niam muaj peb hom. Hom thib ib yog hom poj niam es tub tub nkeeg es nws tsis ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Hom poj niam no mas yog es hom nws tos noj xwb na yom. Nws xav tsab, nws xav ua ub ua no tiam sis nws tsis muaj peev xwm, nws tos lwm tus ua rau nws xwb. Hom no mas xuam ntau mas yog cov niag poj niam mus muag cev na yom. Hom thib ob yog hom es nws muaj peev xwm, nws xam maj pab tau nws tus kheej, nws xam maj ham liab los yug nws tus kheej tau. Tiam sis nws pheej hais lo lus hais tias nws txaj muag, nws tsis pom nws muaj nqe. Hom thib peb yog hom es nws pab tau nws tus kheej, es nws mam li mus pab lwm tus. Nws pom nws muaj nqe, nws hlub nws, nws mam mus hlub nws tus txiv. Koj xav hais tias koj yog hom poj niam twg, ua cas koj ho ntshai koj tus txiv? Yog koj yog hom poj niam thib ib no ces koj tsis tas ntshai los koj tus txiv yeej tsis aus koj. Ho yog koj yog hom poj niam thib ob, koj txawm ntshai npaum cas los tus txiv yeej tsis mus, koj ntshai dab tsi? Ho yog koj yog tus poj niam thib peb es pom koj muaj nqe lawm na yom, koj xav pom koj qhov hais tias koj zoo dab tsi lawm, koj tsis ntshai koj tus txiv lawm, koj muaj tes hais tias txhawj koj tus txiv lawm xwb. Vim tias tus poj niam thib peb no yog tus poj niam es nws pom nws muaj nqe lawm. Thaum nws pom nws muaj nqe lawm ces nws paub hais tias nws hlub tau nws tus txiv. Peb txhob tsuas tsuas, peb mus yuav txiv, peb tsis yog mus kom tus txiv hlub peb, peb yuav tsum hlub kom tau peb tus kheej peb mam mus hlub peb tus txiv. Peb tus txiv tsis tau nrog peb nyob mus ib sim neej, nws ob phab ceg tsis tau los khi nrog peb ob phab ceg. Nws txoj sia tsis yog nrog peb txoj sia nyob ua ke, nyias muaj nyias ib txoj sia. Koj yuav hlub tau koj tus txiv, koj yuav tsum hlub tau koj tus kheej ua ntej koj mam hlub koj tus txiv. Tus poj niam es nws tso tsis tau nws tus txiv na yom, yog tus poj niam tsis muaj peev xwm. Tsis yog kuv thuam nej, kuv hlub nej kuv thiaj hais. Yog hais tias nej tso tsis tau nej tus txiv, kuj xav dees hais tias nej nrhiav noj tsis lob, nej tsis xam maj yug tau nej tus kheej na yom. Es yog hnub twg nej tus txiv khiav lawm, nej tus txiv tsis aus nej lawm, nej tus txiv tuag lawm es nej yuav nyob li cas? Koj yuav hlub yus tus txiv, yus yuav tsum muaj peev xwm, yus yuav tsum hlub yus tus kheej tso. Koj yuav yug ib tug me nyuam, yus yuav tsum txawj hlub yus tus kheej, yus yuav tsum pab tau yus tus kheej tso, yus mam yug ib tug me nyuam. Yog hais tias nej tseem pab tsis tau nej tus kheej, ces nej txhob mus yug me nyuam. Nej yug tau me nyuam los me nyuam yeej hlub tsis tau nej rau yav laus ib yam nkaus. Hnub no leej twg xav hais tias yus zoo txaus lawm ces txhob ntshai tus txiv lawm, txhawj tus txiv lawm xwb. Pauv lo lus hais tias ntshai los txhawj lawm xwb ces nej siab loj lawm. Nej pheej ntshai tsis, tus txiv nws yeej tsis muab nej tom na. Yog hais tias nej ua zoo kawg nkaus lawm es tus txiv tsis nyiam nej, tseem pheej cem nej ces nej muaj xib lawm, nej muaj xib xaiv hais tias nej yuav nyob los nej yuav mus lawm. Vim ua cas kuv hais li no? Peb ua neeg nyob, lub siab lub ntsws tsis zoo ib yam. Peb yuav los muab peb lub neej xaus rau peb tus txiv tsis tau. Yog hais tias nws hlub yus tiag, yus ua zoo kawg lawm nws yeej hlub. Nej tsis tham mus ntshai ntshai. Ho yog hais tias hnub no nej ntshai nej tus txiv, es yog vim nej tseem ua zoo tsis tau txaus ces nej kav tsij pav poos nej tus kheej tam sim no mus xwb. Tus tib neeg lawv khuv xim yog tus tib neeg zoo xwb, tus tib neeg tsis zoo lawv tsis khuv xim. Li ntawd xwb os, yog leej twg xav hais tias kuv hais yog no ces pab kom tiv tam thiab pab share tawm mus na. Kuv hlub hlub peb cov poj niam Hmoob kuv thiaj hais li no. Ntawd nyob zoo os.